Ambasani lukurok, Ambasani Tiprasarok, Ambasani borokrok Bubagra baino tongo, Tipra Motha baino tongo. Tini swrang salo Ambasa bwkhasteni bisingo kwlainai Ambasani Ridoipara amchaio Tipra Mothani kaisa chikonsa kaisa khutung bagmani panda songchajakha. O pandao no tini BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana rom phaimani mangpili nukjakha. Tei gwnangwino amtwino mangpili kasai phai tongo. Uroya aro chikon mikon kisa misa khaino hasteni dal bidal thairogo BJP baiwi Tipra Mothani khurio BJP ni bororok kwlai phaimani mangpili nukjagwi phai tongo. Amtwi kheno tini Ambasani Ridoiparao chikonsa Tipra Mothani bwkhaktwi khlaiwi khutung bagmani panda songchajakha. Tini oro Ambasani Ridoiparani bachiba bwrwi bumarokno khutung yapharwi rijakha Tipra Motha bodolni bwkhaktwi khlaiwi kaisa chikonsa panda khlaimani bisingono. Tini amtwi khaino Bubagrano hamjagwi Tipra Mothano hamjagwi Ambasani Ridoipara amchaini dal bidal beremni lukurok BJP bodol yakarwi khoroksa o amchaini Prista Pramukni yak romwi khungtam nukhungni khorok 11 voter BJP bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana rom phaikha. Tini Bubagrano hamjagwi amchaini Tipra Motharokni samungno chajagwi borokno tini Bubagrani bisingtwi wngya khe ba 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee rokni bwkhaktwi lamsogwi tei Tipra Motha bodolni bana rimani bisingtwi khlaiwi, borom rimani bisingtwi khlaiwi Tipra Motha o lamsogwi nahar laikha 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Premlal Molsom tei Tipra Mothani bwkhasteni neta Bisonjoy Reang tei amchaini hotani samung tangnai Pradip Reang tei Topon Debbarma akon songno twiwi YTF ni block ni president Pradip Debbarma akon song paithago o dal bidal bodol yakar laiwi Tipra Mothani bana romlainai bukhuk tei dal bidal beremni lukurokno lamsogwi naharmani o chikonsa pandao kok narwkna thangwi 47 Ambasa Tipra Motha Block Committee ni tini President Premlal Molsom sawi khwnarikha, o bwkhasteni lukurok Bubagra baino tongo, Tipra Motha baino tongo. Phainai salo teibo BJP bodolni o bwkhasteni dal bidal beremni lukurok tei BJP ni adongrok chwng bai kwrwngwi tongo. Phainai salo borokbo Tipra Mothani bana tola phaibainai tei chwng nugwi mankha o swkango illegal immigrant ni choba khlaitani bwkhaste gwnangwi chwng sai sai borok kariwi je kotor kaisa himbotok khlaimani bisingtwi khlaiwi deputation rimani bisingono saimanjak thango, nukjagwi thango o bwkhasteni lukurok boyang phaisingo tong. O salo bodol bodol khaiwi lukurok nokhor kha, chuno chuba kha, chuno support khai kha hinwi bo tini swrai swrai khe sanani. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokpaikha, tabuk chwng boro sokpaikha. Chwng tini 25 tarik June 2025 Budbar chini Lalsuri Village Committee bisingo Ridoi Parao chwng tini His Highness Maharaj ni chaitokmung bai oro kisa khutung ba yarn distribution program. O program ni bisingtwi no His Highness Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma no hamjagwi, tai boni samung no hamjagwi BJP party yakarwi chini bai Rajpati ni netritwe, chini bai Rajpati, Prista Pumugo tongmani, boni netritwe tin poribar, 11 voter, His Highness Maharaj no hamjagwi BJP yakarwi chini Tipra Motha o tini 47 Ambasa o jogdan khaikha. Borokno His Highness Maharaj ni pokho theke, tai chwng chini Ambasa 47 pokho theke chwng lamsogo, yachaksogo, tai borokno bwskango His Highness Maharaj no taibo phan kwrak rina hinwi chini asa bisas. Tai o Ambasa elaka o taibo chwng bai jugajug khai tongo, jara BJP khainai rokno His Highness Maharaj no hamjagwi taibo Maharaj ni party o join rinai. Tini a bisingo oro phai manjak phaikha chini o local ni social activist chini Pradip Reang, tai ani Zonal Development Committee ni Vice Chairman Bisonjoy Reang, tai o elaka ni Monitoring Committee Chairman Rana Pratap, tai YTF ni Pradip Debbarma, chini Kulai Champahawar ni, Tai logi tongo oro social activist belai kheno samung kaham tangnai chini Topon Debbarma, tai kwbangma YTF, TWF chwng oro tini kuthum laijak. O yarn distribution ni bisingtwino Maharaj no hamjagwi jara phainai rokno bwskango taibo kaham khai borok Maharaj no phan rwnai hinwi chwng chini asa bisas. Chwng borokni khugo chwng khnakha, Ambasa local neta no hamjagwi borok phaimaniya abo srai. Jotono saimano sara Tripura ono borok Maharaj no hamjaknai kwbangma tongkho. Amhai khaino Ambasa o bo His Highness Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore no Debbarma no poito chanai tongo. Aboni bagwino chwng proman phunugwi rikha, thangnai 23 tarik Sombaro chini Ambasa elaka o joto apne song saimano, chini oro MDC, EM, MLA tongwi kwrwi bo Maharaj no hamjakmani o elaka jonogon rok abo sospusto wngkha. Chwng illegal migrant no twiwi je SDM ni thani deputation riphuru no sara Tripura ni borok nukkhana hinwi chwng kha khlaio. Abo chini saktharmung bai ya, abo joto kisu Maharaj ni hamjakmung, tai public bo Maharaj no hamjagwi no dole dole thani deputation riphuru lokorok borok Maharaj no hamjagwi phaimani abo proman phunugwi rikha. Aboni bagwino bwskango Ambasa kunu wanani kwrwi, Maharaj ni loge public tongo, Maharaj ni loge 14 lokho Tiprasa rok tongo, Ambasa elaka o kwbangma chini Maharaj no hamjagwi tongo, chini asa bisas tongo, Ambasa eto durbol ya, agami dino teibo Ambasa Maharaj no hamjagwi teibo chini Tipra Motha changa wngnai hinwi chwng tini o yarn distribution ni bisingtwino proman mankha. Hambai.